Helo pa, what is happening? Siwt mae pethau, Jed sydd yma, croeso nôl i'r sianel. Come on, dyn ni mewn. Come on! Nawr heddi mae 'da fi fideo special iawn. Ar diwedd y mis, wrth gwrs, ar y 6 ar 20 o Ebrill 2021, mae'r noson wobrwyo fwyaf enwog yn y byd yn digwydd, y Oscars. Nawr fi gwybod beth chi'n meddwl, Jed, pam wyt ti'n mynd i'r Oscars? Ti'n actor amazing. Wel, ges i invitation, right? Ond, mae pethau fi'n neud, mae angen fi'n neud fideos I PopT'S, so, t'mo? Yeah. Felly, o'n i'n meddwl, be am I ni wneud Oscar-type noson wobrwyo ein hunan? Ta beth mae hwnna'n mynd I edrych fel? Croeso nôl I noson wobrau anrydeddus y POPT'S yn fyw o LA yn Nghymru, Gwylia'r. Mae wedi bod yn noson bendigedig mor belled na gwedai iawn. Oh, Jim, noson, mae pawb yn edrych yn fabulous. Fi really wedi enjoyo gyda'r holl selebs yma heddi. Am gasp gwych o actorion sydd gyda ni yma heno. Pawb yn edrych yn awyddus I gweld pwy fydd yn ennill y ddau wobr olaf, y ffilm orau a'r actor gorau. A be am Jed, y cyflwynydd y noson heno yma, mae fe wedi bod yn ffab na gwedai iawn. Oh yeah, Jack quit eat your heart out. Be? Dim byd, dyma fe'n dod nawr. Diolch yn fawr, diolch. Na, please, diolch I ti. Wir hapus I bod yma, diolch yn fawr. Diolch. Stop, diolch. Okay, set that out there. Diolch. Diolch am y croesawiad hyfryd yna ar ôl yr egol. A chroeso nôl i'r PopT'S. Right, amser nawr I cyflwyno'r wobr nesaf. Y wobr am yr actor gore. Ac yma I cyhoeddi'r wobr ein hoff par cariadus, Dave a Devon. Siafon le Sion. Y trydydd. Helo Cymru! Noswaith dda. Dyna sut ti'n swno. Chi gyd yn edrych yn hollol stunning heno, nag nhw bibs. Really yn edrych yn amazing. Dath bibs, ti'n edrych yn amazing, totally lush. Really licio beth ti'n neud. Smol fe, di gweud dim byd am sbectol newydd I? Na, dim byd, ma' hwnna'n ffain. Fi mor hapus I bod yma heno. Really yn hapus I bod yn cyflwyno wobr a ddim derbyn I. Fi really yn hapus. Ydw I, yeah. Hapus i'r holl enillwyr allan na. A chwbod be? Actually no. Fi ddim yn hapus. O, da ti wastad eisiau limelight dwyt ti? No, I am your father. O ti, chili bang bang yn caru ti. O fi, chili bang bang yn caru fi. Hei. North Pole. Cerddais I trwy'r gymroth fforest, lawr y lwybr losin, heibio'r April 70 rownd y roundabout, a wedyn heibio'r lle weird na Merthyr trig o rhywbeth, sa'n cofio. Alright, yeah, fi'n gwybod e. Wy'n edrych mewn i'r posibilrwydd bod e wedi dwy'n bisgyd olaf yn y tin. A'r enillydd yw... Factorel, fe o gyda elf. Factorel sy'n mynd â hi. Naeth Bat mynd yn hollol methodachtin am y rôl yma ac aros mewn cymeriad trwy'r holl siwt. Mae'n dweud mae e'n obsessed gyda losin a naeth e'n gostio'r gwmni miliynau o bunnoedd yn prynu losin tra'n ffilmio. Yn eiriau ei hunan, mae losin yn lush. Diolch. Helo. Enw fi yw Bat yr elf. A maen nhw'n gael fi Bat achos ma... Alright Bat, what's Bat? Ti'n ei ceid Bat? Ie, ni'n gwybod hwnna, cari mlaen. Oops, sorry. Well, yeah, diolch yn fawr. Fi just eisiau gweud diolch, really, I ti. Diolch ti. I Jed, diolch ti Jed. I ti. Ti.
Diolch i'r aderyn nes I gweld ddoe. Fi jyst yn caru pawb siwt gymaint! A dyna ni, fi'n credu. Diolch yn fawr. O, nhw'n arall, un person special arall, wrth gwrs. Oedd mae'n gwylio gata, helo. Beth yw enw fe nawr? Tymo, lico peis. Jolly. Bardd really hir gwyn. Het coch. Siôn corn. Santa! Helo! Croeso nôl i'r POPT. Nawr, amser I cyflwyno'r wobrwyo y noson. Be ni gyd wedi bod yn aros am. Matthew! Ffilm slash fideo orau. Ia, hwnna fyd. Nice on. Well, guys, byddai ddim yn siarad am rei hir. Yeah, cool. Byddai ddim yn cadw chi am rei hir. Mae angen I fi jetio off I LA i'r Oscars, chymo? Fi a Leo mynd I bwrw party ar ôl. Sorry. Na, byddwch chi guys yn gwybod efo Leonardo DiCaprio, ond just Leo. Oh, come on, kind of gig! Yeah, gotcha. Dyma'r nominees. Nadolig. Wahanol I bawb, ond eto'n debyg. Either way, Iawn I fi ond o leian yr enillydd yw fi. Joke. Y golygfeydd iconic. A dyma'r cyfarwyddwr yn dod lan I dderbyn y wobr. Fe yw cyfarwyddwr yr holl ffilmau sydd wedi cael ei nomineidio heno. Felly oedd bendant mynd I ennill rhywbeth da iawn. Clean sweep i'r cyfarwyddwr. Dyma fe. Gwaith caled I fod fan hyn, ond an'r amser oedd anodd, ond I wastad yn dweud wrth fy hunan, ti'n neud yn gred. Ti'n neud yn really great, so da iawn fi. Diolch yn fawr. Diolch I pawb, Criw, I gyd ar y prosiect yma, nath wneud y breuddwyd yma yn wir. A na ni, really. Diolch yn fawr. Jed, sorry, fi wedi gweithio gyda Jed loads weithio dros y blynydde. Chwarae teg gyda fe, right, chwarae teg. Mae wastad yn rhoi 100%, wastad yn trio I orau. Dwi ddim cweit yna I fi eto, ond Jed, hey boy, ti'n neud yn gret. Fi'n really licio beth ti'n neud dy hunan. Mae'n gret I ti. Really licio fe. Cario mlaen beth ti'n neud. Newid, ond ti'n neud yn gret. A diolch yn fawr I chi gyd. Diolch, chi'n neud yn gret. Chi gyd yn neud yn gret. Ti'n neud yn gret. Diolch. Diolch yn fawr. Right, dyna ni allan o amser heddi am noson wedi gorffen. Diolch yn fawr am wylio gyda ni. Na I weld chi gyd blwyddyn nesaf ar yr ail POPT'S gyda fi, Jed. Na I weld what is happening, shwt mae pethau, blwyddyn. Ond tan hynny, ta-ra!